şuraya koyalım. Güzel de olur ha. Tamam ben geldim bakayım. Köfte işte köfte. İşte Bu işi herhalde şey aldığımız yerden, bu arabayı aldığımız yerden. bakın ne güzeldi. Yani. Köfte. Çarşamba günü gidelim babamla. Olur mu? Artık dinlendim o zaman. O yüzden bir daha sütü uyanmıştım. Ama sütü seviyorum. Neyse. Böyle yaparsak çok hızlı olur. Altta da hemen un koydum ki şey olsun. Hep yapış olmasın. Yapış oldu mu da kontrol etsin. Ben Ramazan köftesini hazırlamıştım. Orucumuz açıldı artık.